Muchidziwe ndi kuchiteteza chuma chosavuta kuchiononga. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word Made Flesh, bwalo lathu limene timagawana mawu a Mulungu, osati kuti tizingomva kukoma kuti tagawana mawu a Mulungu, koma ndi cholinga choti zimene tamvazo tikazigwiritse ntchito pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zitithandize kuchoka mu chimene tili ndi kutifikisa mu chimene tingathe kukhala. Lero tikufuna kukambirana pamutu wonena kuti muchidziwe ndipo muzichiteteza chuma chosavuta kuchiononga. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 4 ndime ya 16 mpakana ndime ya 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa. Ndipo pa tsiku la Sabata adalowa m'nyumba ya mapemphero monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Anampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo, napeza pamene padalembedwa kuti, Mzimu wa Chauta wadzaza mwa ine. Wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino. Wandituma kuti ndikalengeze kwa am'ndende kuti adzamasulidwa, ndi kwa akhungu kuti adzapenyanso. Wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa, ndi kukalalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu ao. Yesu adatseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero, nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyetsetsa. Tsono Yesu adawauza kuti, Lero zachitikadi zimene adaneneratu Malembo amene mwawamvawa. Anthu onse adamtamanda, nkumadabwa ndi mau ogwira mtima amene iye ankalankhula. Anthuwo ankati, Kodi uyu si mwana uja wa Yosefeyu? Apo Yesu adawauza kuti, Ndithudi, mudzandiwuza mwambi uja wakuti, Iwe sing'anga, dzichiritse wekha. Mudzatinso, Tidamva zimene mudachita ku Kapernao, tsono muchitenso zomwezo kwanu kuno. Adawawuzanso kuti, Ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Aisraeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi isanu ndi umodzi. Kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sanatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo aja, koma adatumidwa kwa mai wamasiye wa ku mudzi wa Sarepta, m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Aisraeli nthawi ya mneneri Elisa. Komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene anachiritsidwa ndi Namani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa, anapsa mtima kwambiri. Anayimirira namtulutsira kunja kwa mudzi nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodzadutsa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, Mulungu wathu ndi Mulungu amene timamtchula kuti Mulungu wopatsa. Pagulu pompano tinanena kuti Mulungu amapereka poyambira, amapereka mbewu. Ambuye Yesu adapereka fanizo la antchito osiyiridwa chuma, wina 5, wina 2, wina 1. Inuyo mukudziwa kuti ife anthu timatha kupereka chinthu chimene tikudziwa kuti ndi chachabechabe kwa anzathu, chimene tikudziwa kuti ndi choononga kwa anzathu. Nchifukwa chake nthawi zina anthu amanena kuti tizisamala pa zimene tikulandira. Tizisamala chifukwa tikazolowera mtima olandirawu, anthu atha kuzatipweteka mosavuta. Mmene anthufe tazolowera mtima olandira kuchokera kwa azungu. Ndipo azungu amadziwa kuti akangobweretsa china chake timachilandira ndi manja ambirimbiri. Ah, chachokera kwa azungu chinthuchi. Azatipha, azatipweteka tsiku lina. Koma Mulungu wathu amene tikunena kuti ndi Mulungu wopatsa, amapereka zabwino zokhazokha chifukwa iyeyo ndi wabwino kotheratu ndipo mtengo wabwino sungabereke zinthu zoyipa ayi. Anaterotu Ambuye Yesu kuti Mulungu wathu sangathe kupereka chinkhanira m'malo mwa dzira kapena njoka m'malo mwa nsomba ayi. Luka 11 ndi 11. Koma inuyo ndine tikuziwa kuti nthawi zina kuchokera m'manja mwa Mulungu yemweyo, chifukwa timanena kuti palibe chilichonse chimene sichizera kwa Mulunguyi, nthawi zina timatha kulandira zinthu zimene ife sizikutikondweresa ayi, sitikukondwera nazo, kuchokera m'manja mwa Mulungu yemweyo. Akuchosa ntchito, udwala, mwana ako akomoka, ziko silikuyenda bwino, zonse zingati kuna kuti zimadusa m'manja mwa Mulungu, nthawi zina sitikondwa nazo. Komatu Yobu paja adafunsa kuti, ngati tikulandira zabwino kuchokera m'manja mwa Mulungu, tikunyinyirikiranji pamene tilandira zovuta? Yobu 2 ndi 10. Baibulo limatitsimikizira kuti si nthawi zonse zimene mavuto ali oyipa ayi. Nthawi zina mavuto amakhala kuti Mulungu akufuna kuti akukweze. Pachifukwa chimenecho, nthawi zina tikaona mavuto akubwera kapena atabwera, m'malo mowathawa umayenera kuti uwachalire kuthana nawo, ndipo mwanjira imeneyo umakwezedwa. M'malo mowathawa, ukuyenera kuti uwalandire ndi mtima wothokoza ndi kuzipereka kuti uthane nawo. Mavuto ena amatisula, akuterotu Aroma 5 ndi 3 mpaka na 5, kuti nthawi zina zache mavuto amatisula kutikonzekeresa moyo wa udindo wapamwamba umene Mulungu watikonzera. Chilichonse chimene Mulungu wakupasani ndi chuma ndithu. Chilichonse chimene Mulungu wakupasani inuyo, muzenga kuti ichichi ndi chuma. Tikanena kuti chuma, ndiye kuti kutanthauza kuti chili ndi kuthekera kokubweresera zina zochuluka, chili ndi kuthekera kokubweresera zina zabwino. Tsopano tikuyenera ifeyo Akhristu kusekula maso athu ndikuona kuti zoperekedwa zimakhala zambiri. Mulungu akafuna kupereka, amapereka zambiri, ndipo Mulungu samana kanthu. Komano ifeyo ogwiritsa ntchito ife ndi amene mukufoka kwathu timakanika kuchulukisa phindu limene tingathe kulipeza kuchokera ku zimene Mulungu watipasa. Ndibwerezenso, zoperekedwa zimakhala zambiri, zoperekedwa zimakhala zokwanira, koma ife olandirafe, ife ozigwiritsa ntchito ife, ndi amene mukufoka kwathu timakanika kuchulusa phindu limene tikantha kulipeza kuchokera ku zimene Mulungu watipasa. Tingati mwachisanzo, tsiku lililonse amatipasa 24 hours. Mutati inuyo muwerengese kuti kodi tsiku lililonse ma hours amene wawa mmapindula nawo bwanji, muzaona kuti ifeyo mwina Mulungu amationa ngati ana owononga, amationa ngati ana owononga akaona mmene tikugwiritsira ntchito zaulere zimene iye akutipasa. Chimtsinje cha Shire chimene chachokera ku mtunda uko mpakana kumusi, anachipereka molowa manja. Mulungu akamationa mmene tikuwagwiritsira ntchito madzi amene aja, amamva chisoni ndipo amatitenga ifeyo ngati ana owononga. Nyengo yabwino imene anatipasa, anthu ofasa amene ali Malawi muno, Mulungu anawapereka mwaulere, koma akationa mmene tikuwagwiritsira ntchito amamva chisoni ndipo amatitchula kuti ifeyo ndife ana owononga. Ndalama zikubwera mdziko muno, ndalama zimabwera mu mpingo mwathu, zimaperekedwa molowa manja, koma ifeyo ozigwiritsa ntchito ife, Mulungu akationa mmene tikuzigwiritsa ntchito amapukusa mutu ndipo amatitenga kuti ifeyo ndife ana owononga, ana owononga. Muzaona kuti ifeyo tikakhala, Mulungu amatipasa zambiri, koma sitizigwiritsa ntchito mwakuti zitipindulire. Mulungu wathu ndi Mulungu wopasa, ndipo chilichonse chimene amatipasa ndi chuma. Ndafuna pano ndikuwerengereninso chuma chimene Mulungu anatipasa. Ndikuziwa tinapereka kale zimenezi, koma ndafuna kuti mphini yobwereza imeneyi iwale pa moyo wanu. Adatipasa moyo. Pokupasa moyo, wakupasa iwe wemwe ngati mphaso kwa iwe wemwe. Inuyo ndinu mphaso kwa inu nomwe, ndipo Mulungu pokupasani moyo anakupasani inu nomwe ngati mphaso kwa inu nomwe. Ndipo ndinu chuma kwa inu nomwe. Muzizitenga kuti inuyo ndinu chuma kwa inu nomwe, ndipo pa chifukwa chimenecho muzizisamala ndi kutengulira moyo wanu. Chuma choyamba, adatipasa nthaka. Adalenga zikoli, Genesis 1, lakumwamba ndi lapansi, zolengedwa zonse zamoyo ndi zopanda moyo zomwe, mitengo ndi nyama. Ndipo zonsezo anazitenga ulendo nazo kwa Adamu ndikumpasa ziko kuti azililima ndi kulisamalira. Chimenecho ndi chuma chachiwiri, nthaka. Anatipasa nthaka ngati chuma chachiwiri. Muziyisamala nthaka ndi kuyiteteza. Anatipasa mwana wake mmodzi yekha, Yesu Khristu. Ndipo Baibulo limanena kuti, "Pakuti Mulungu anakonda dziko lonse lapansi kotero kuti adapereka mwana wake mmodzi yekha, kuti yense wokhulupirira iyeyo asatayike koma akhale ndi moyo." Potipasa mwana wake, adakhala ngati watipasa iye mwini, watipasa iye yemwe ngati mphaso kwa ifeyo. Tapasidwa Mulungu ngati mphaso kwa ifeyo. Choncho chuma namba 3 ndi Mulungu amene. Mulungu ndi mphaso yanu. Mulungu ndi chuma chanu. Muzisamala ubale wanu ndi Mulungu, pakuti iyeyo ndi chuma chanu. Imeneyo ndi mphaso namba 3. Atalenga Adamu, analenganso Eva, ndipo anamtenga Eva nkukampereka kwa Adamu ngati mphaso. Adamu anakondwa ndi kudumpha zedi, kudumpha chifukwa cha mphaso ya munthu imene Mulungu anampasa. Anthu ndi chuma. Anthu ndi chuma. Anthu amene mmakhala nawo, amene mmakumana nawo ndi chuma, ndipo mukuyenera kusamalira anthu. Chuma nambala 4. Ndipo anthu amene mukuyenera kuti musogole kuwasamalira ndi anthu amene mmakhala nawo, pakuti amati fodya wako ndiyo amene ali pamphuno. Ndafuna lero ndikupaseni lamulo limodzi lokhuza chuma, lamulo limodzi lokhuza chuma. Mukakhala ndi chuma, ganizo lanu loyambirira lizikhala kuchiweta, kuchiteteza ndi kuchichulukisa chuma chanu chija. Ganizo lanu loyamba lisakhale kuchidya ndi kuchiononga. Ngati ndinu Mkhristu, lamulo la chuma ndi: Mulungu akakupasani chuma, ganizo lanu loyamba lizikhala kuchiteteza, kuchiweta ndi kuchichulukisa, osati kuchidya ndi kuchiononga. Mukukumbukira fanizo la mwana obwerera olowerera amene bambo ake adampasa chuma, koma iye anakachiononga, anakachisakaza chuma chija nabwerako. Ndipo mwana wake wamkulu wa bambo ameneyi anayamba kunkana mphwake uja, sanafune kuti afike pakhomo paja. Ndi fanizo lozama limene Ambuye anatipasa, limene likutionesa mapendekero athu a umunthu wathu, kuti munthu amapasidwa chuma ndi Mulungu, ndipo chimene munthu amapanga ndi kungochiwononga chuma chija. Mulungu amapasidwa molowa manja chuma ndi Mulungu, koma munthu uja amawononga chuma chija. Mwana wang'ono uja waononga ubale wa pakati pa iye ndi bambo ake pamene akuchoka pakhomo paja. Chimenechi chikuyimirira mmene inu ndi ine timaonongera ubale wathu ndi Mulungu amene ndi bambo athu. Pakufuna kuti achoke nyumba ya bambo ake, akakhale payekha, azipanga zake popanda bambo ake, ifenso timafuna kuti tizipanga zathu kumbali kupanda Mulungu, ndikumamona Mulungu uja ngati akutipinga. Mwana wang'ono uja anawononga chuma chimene ndi zinthu ndi ndalama zimene bambo ake anampasa. Anapita ndi kukaziononga zonse zija ndi kuzimaliza. Mwana wang'ono uja waononga moyo wake womwe pakuzitengera makhalidwe oyipa, kupita kukaononga moyo wake womwe. Ndiye mutha kuona kuti mwachuma four ndatchula chija, mwana uyuyu waononga chonsecho, waononga chonsecho. Chifukwa cha Baibulo limanena kuti anakaononga chuma chonse chonse chija. Waononga ubale ndi bambo ake, waononga ubale ndi mchimwene wake. Waononga uba, waononga chuma chimene anampasa, katundu amene anampasa, komanso waziononga yekha, waziononga yekha. Inunso ndine timaononga ubale wathu ndi Mulungu, timaononga ubale wathu ndi anzathu, timaononga zinthu, timaziononganso tokha. Lero chidwi changa chili pa mwana wamkulu uja tsopano, osati wang'onoyi. Chidwi changa chili pa mwana wamkulu amene sadaononge katundu, aa, chifukwa iye anali pakhomo pompo, sadaononge ndalama ayi, koma chifukwa chakukwiya ali okonzeka kuononga chuma namba 4, chimene ndi m'bale wake uja. Sakufuna kumuonanso mphwake ujayi, sakufuna kumkondwerera mphwake ujayi, akukana ngakhale kulowa mnyumba muja. Sakuona chuma chilichonse mwa mphwakeyo ayi, angoonamo munthu woyipa, angoonamo namsongole. Ngati kuli chuma chimene anthu tikuziwa kuchiononga kunja kuno, ndiye ndi anthu anzathu. Nchifukwa cha mutu wa ulaliki wathu tikukamba za chuma chimene chili chophwekesesa kuchiononga. Ngati kunja kuno kuli chuma chimene anthufe tikuziwa kuchiononga mombwembweza, ndiye ndi anthu anzathu. Osangotinso anthu anzathu iyayi, koma anthu amene tayandikana nawo, anthu amene timakhala nawo kwathu, amene timadya nawo limodzi. Tili ngati Yudasi ndithu, amene anali okonzeka kuwononga ubale wake ndi Ambuye Yesu, amene anali okonzeka kumuwononga Ambuye Yesu chifukwa cha ndalama. Inu ndine timakhala okonzeka kuwononga, ndipo timaonanso ngati kuti tikuluza ayi, kumuwononga munthu mnzathu. Sitikuona ngati tikuluza chifukwa sitiganiza kuti anthu anzathuwo ndi chuma. Mawu amene tawerenga aja, Ambuye Yesu amene anali wa ku Nazareti, lero inu ndi ine titha kunena kuti anali chuma cha mtengo wapatali kwa anthu akwawo. Lero wapita kwawo. Anthu akwawo, malo moti amuone iye uja ngati chuma, sakuonamo chuma mwa iyeyoyi, ndipo akufuna kumgenda. Anyamulira paphiri kuti akamgende. Ambuye Yesu akunena kuti mneneri salemekezeka kwawo. Si kawirikawiri anthu kuona chuma mwa anthu anzawo ndi kuchiweta kapena kufuna kuchichulukisa ayi. Ndi angati mwa inu amene mmati mukaona munthu akupanga zina zake zabwino nkumafuna kumulimbikisa ndi kukuza chuma chimene chili mwa iye? Kodi inuyo mungaziwerenge mgulu la anthu amene mukaona chuma mwa anzanu mmafuna kuchikulisa kapena kuchiononga? Kodi inuyo tingakuwerengeni gulu la anthu amene akaona zofoka za munthu wina, zofoka kaya ndi za akazi anu, zofoka kaya ndi za amuna anu, zofoka kaya ndi za ana anu, zofoka kaya ndi za akhristu anu, zofoka kaya ndi za ansembe anu, mmakumbukira kuti munthu ndi chuma, ndipo ngakhale walakwa choncho, mwa iyeyo inuyo nkumaonamo chuma? Ambuye Yesu lero akunena za mneneri amene salemekezeka pakati pa anthu akwawo. Tikanena kuti mneneri, ndiye kuti munthu amene watumidwa ndi Mulungu kuti azapereke uthenga wabwino wozuzula ndi kulozera anthu zolakwa zawo, uthenga wabwino wophunzitsa, uthenga wabwino wolimbikitsa. 2 Timoteo 4 ndime 1 mpaka na 5. Pakukulozerani zolakwa zanu munthu, ndiye kuti wakukondani kuti mukonzeke. Umenewu ndi uthenga wabwino, umenewu ndi mwayi, ndipo chimenechi ndi chuma chanu. Komatu Ambuye Yesu akunena kuti munthu wakwanu amene akukuzuzulani mmadana naye. Chomwecho chimene ineyo ndinganene kwa inu, inu ndikuchikana ndikusachimvera, chomwecho achitenge wina wache wakunja uko abwere azakuuzeni, muchilandira. Chomwecho ndikakuuzani ine, muchinyoza. Chomwecho abwere mzungu azakuuzeni, ndiye muchidumphira. Mneneri salemekezeka kwawo. Mwa chuma chonse chija chimene ndachitchula 4 chija, chuma chimodzi chimene anthu sachizindikira ndipo amamva kukoma kuchiononga ndiye anthu anzawo. Anthu anzawo. Ngati kuli chuma chimene anthu satha kuchigwiritsa bwino ntchito, ndiwo anthu anzawo. Ngati kuli chuma chimene inu simmatha kuchiteteza ndi kuchinyadira, ndiye anthu anzanu. Chuma nambala 4. Mu dziko lililonse Mavuto amenewa aliko, osatha kugwiritsa ntchito bwino anthu mu mpingo. Vuto limene lilimo losatha kugwiritsa bwino ntchito anthu kumabungwe ziliko, m'mabanja zilimo, kuwonongana, kuthana ndi kuchitirana zoyipa, munthu kuwononga chuma chake chomwe, chuma namba 4. Kumene ndikufuna kukulimbikitsani, abale anzanga, ndi mawu omwe aja a Ambuye akuti, "Koma pakati panupa zisamakhale choncho." Pakati panupa zisamakhale choncho. Anthu akumaziwa kuti ntchito iyi angayigwire bwino ndi uyu, koma ayi, kumuwononga nkuyikapo wina amene sakuyiziwa ntchitoyo. Zoti amene akunchosapoyo ndi chuma ata. Anthu akumaziwa kuti luso ilili ali nalo ndi uje, koma ndikumamudumba kukapasa ena achikokowi kwina kwakewo, ati chifukwa kuti anakwiya naye. Ziko nkumatitimira ndithu, banja nkumalowa pansi, mpingo nkumangophepheruka, anthu alipo, koma kusafuna kugwiritsa ntchito anthu moyenerera, kuwononga chuma chimene chikutchedwa anthu. Ambuye Yesu ngakhale ankaziwa kuti azawapereka, pakuti Yudasi anali ndi mphatso yosunga chuma, Ambuye anamsiya, Ambuye anamsunga mpaka na kumapeto. Inu ndine tikazaleka kuyika anthu m'malo olakwika mwadala, mpamene mwina tizayambe kutukuka ngati dziko, ngati mpingo, ngati banja. Anthu akwawo kwa Yesu analolera kumugenda miyala, kugenda chuma chawo chomwe adapachika pa mtanda, chuma chawo chomwe. Ponenera maboza ndi kuwawononga anzanu, mukupachika pa mtanda chuma chanu chomwe. Pakuwasemphanisa anthu ndi kusawayika m'malo oyenerera pa zifukwa zosaoneka bwino, mukugenda chuma chanu chomwe ndipo mukupachika pa mtanda chuma chanu chomwe. Chuma susinthanisa ndi chinthu chimene chisali chuma. Chuma susinthanisa ndi chinthu chimene chisali chuma. Kuli ngati kukagulisa munda nkukagula galimoto ya manyado. Ndikupepera. Anthu akulolera lero kuwapereka anzawo ku mavuto kuti angomva kukoma konkhaulisa munthu. Komatu kukhaulisa munthu si chuma. Munthu mukuntayayo ndiye chuma chanu, munthu mukunkhaulisayo ndiye chuma chanu. Ambuye Yesu sanafune kupha mayi wachigololo uja ayi, chifukwa tchimo si chuma ayi. Palibe phindu akanapezapo pompha mayiyo chifukwa cha tchimo lake, koma anamuteteza chifukwa amaziwa kuti chuma ndi munthuyi, chuma ndi munthuyi ameneyu ndiye chuma changa. Simungalekane ndi amuna anu kapena ndi akazi anu kuti mungooneka ochenjera pamaso pa anzanu. Anzanga andiuza ndi ndikuopa kuti ndizangopusa ndikapanga zomwezo. Ndikulekana ndi akazi anu ndi amuna anu kuti muoneke ochenjera pakati pa anzanu. Kuoneka ochenjera si chuma ayi. Chuma ndi mamuna anuyo, chuma ndi mkazi anuyo amene mukumperekayo. Simungachose munthu kuti anthu aziti ndinu wopanda masewera. Ayi, amene achalibe masewera, akafuna kuchosa amangochosa. Simungamuchose munthu kuti anthu azikunenani kuti inu ndi wopanda masewera. Kupanda masewera si chuma. Chuma ndi munthu mukumutayayo. Simungabuphe munthu kuti anthu azikuopani. Kuopedwa si chuma. Chuma ndi munthu mukumuphayo. Simungakatenge chifosholo ndi kumakakwirira mphaso za wina ncholinga chona kuti munkhaulise ayi. Kukhaulisa munthu si chuma. Chuma ndi munthu mukumukhaulisayo. Tipemphere kuti chuma chimene Mulungu adatipasa tisachinyoze, tisachikwirire, tisachiphe, koma tichichulukise. ndi kuchinyadira, maka chuma chimene ndi anthu anzathu. Muli mboma, anyadireni anthu, ndi chuma chanu. Mukachinyoza chimene chija, mukuzipuza nokha. Muli mu mpingo, anyadireni anthu, ndi chuma chanu. Mukati musagwirize bwino ntchito, muzipuza nokha. Muli mbanja, anyadireni akazi anu, anyadireni amuna anu, anyadireni ana anu, chimenecho ndi chuma chanu. Mukayika m'malo osayenerera, mukuzipuza nokha. Mulungu wamphamvu zonse, tikuthokozani chifukwa cha chuma chimene mmatipasa ife, maka anthu azinzathu. Tipaseni mtima wozindikira kuti mwa munthu wina aliyense muli chuma changa, ndipo poteropo ndimuwete ameneyi, ndimuchengete ameneyi, kuti chumacho chizakhaledi changa. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, siku lina muzakhale pomwepo. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.